Ready. Belai kheno kha kaham tai hambai yapharo, bisas khaiwi Gonda Twisa ni notun dolopoti amchaini chini sikla takhuk tei bukhuk song. Borok bul bujiwi ekta jorao kebo BJP, kebo Tipra Motha, kebo IPFT dolo borok support khai tongmani. Kintu i 7 bosor BJP IPFT ni sorkar, poroborti somoyo Tipra Mothani je ADC prosason ebong sorkar bai kwrwngwi borok je sorkar chalok tongmani nukjakha je asole sara rajyoni logi ekoi bhabe Gondasora dolopoti, notun dolopoti, puran dolopoti, Bhogirot ba Wanasapara, Girachandra Para, je obostha Bamfront sorkar tongphuru je obostha lama kungma ja wngmani, aboni pore kwtal khaiwi lama tei current, lekha porani bebostha, mane ekebare ja tongmani abo porjonto dongsoni kinaro twlangwi toni rikha. Aboni logi sobche wngkha o elaka wngkha hill area, pahar area, borok huk khaiwi borokni nukhung cholio. Kintu huk khainai bagwi kunu dhoroner sahajyo kwrwi. Aboni pore eto hapung hatai, o jaga rubber, tamnai phol phokla, kuwai, ei dhoroner samungni bisingtwi borokno mwthangnani bebostha Bamfront sorkar twrwk twrwk khe khaimani tabuk pura puri bondo. Patta manjak birat elaka, kintu pattani hano jothajotho bhabe bebohar khainani je uddog tongmani dorkar tongmani abo tini kwrwi. Eragani samung humung ekebare thik moto wngya, jangmani thik moto bill manya. Erokom ekta obostha bachai borokni jibonni obhiggotani nirekhe bastob obosthano uansugwi borok siddhanto nakha je na Bamfront, CPIM, Ganamukti Porishod, TUF, bono borokno ekmatro mwthang mannai, gorib borokno mwthangnai. Oboni bagwi o uansugwi borok tini o dol yakarwi chini Ganamukti Porishod, CPIM o jogdan khaikha. Chini party ni torof theke, songothon ni torof theke chwng borokno chobani hambai yapharo, chwng borokno lamsogo. Chini party o kwtal kwcham hwnwi kwrwi, jara samung tangnai, borokno neta wngnai, kormi wngnai, Bamfront sorkar agi jerokom bhabe borokno sahajyo khaikha, tabuk kwtal khai sorkar Bamfront phaikha, taibo bepok borokno thangnani jagano chwng kotor khainai. O emang no borok nugwi phaikha, boni emangno bastob khainani, mukthang khainani chwng nischoi daitto nanai, obono kok bebana. Tabuk porjonto to nwng sala nwng to kok. BJP, IPFT, Tipra Motha. BJP ni koto BJP ni bwswk bwswk BJP ni tongo. BJP, IPFT songo baki. Total bwswk nokho? 16 poribar. 16 poribar ni 43 voter. Chwng dol tiyak khai phika. Ero ang bo age tongmani CPM se tongmani. Erpore je sorkar kwrwikha mane, hingye borok bo naithok naithok khnatok khnatok kok sakha hingkhe BJP no barkha. BJP ro barmani pore ang bo Kisan Morcha president se. Orokni karon, chini kaisa natok hisabi tongo je biyado je bwthwi oro toksa kwchagwi obai khe ang gothe thangmani, 19 ni BJP ga haka, 19 ni to 25 hingkai 7 bosor, 7.5 bosor. O bisingo se ang twma khe asa khe ang Kisan Morcha wngkha, president wngkha. 7 bosor bisingo kaisa chukno ang khwdwng 1 kg rwmango sagwi. Khoroksano no 1 kg rimano? 7 bosor, 7.5 bosoro? Tei kono phano rimaliya? Kono phano rimaliya. List joto swkang lai baglaigo. Erpore list khe rwkhai nosto khai bergo. Oboni bagwi ang o dolno yakarwi, indolo hagwi. Ani kok aswk.